Manaya. Welcome to... Ino la dyan, pre? Ino la dyan, pre? Like ba? Star Monica. Star Monica kono. Star Monica! Liwa. Star Monica Resorts Hotel and Restaurant. Taan, wadya kami, ta pian ipanengneng diad sikayo. Tupanon to kadakep so resort ya ipanengneng mi. So, papasukin natin tong resorts na to. Let's go! Tara, Jay. Ay, liwa. Kaloob mo, walay kapian dia. Kapi, please. Papasok ka mo. Road destroy. Ayos, ah. Magkapi ki la dia. Wala met so balibalin hotel rooms. Boy, di makulungan. Bakla. Bakla to tao. Wala met so night bar dia. Nengneng yo, maliwawa. Akabusan ak la. Bail out, please. Bayad! Naratan! Ah! Oh my God! Makapal! Ayos! Meron din Grand Pavilion Events Place. Wala met so restaurant da. Siyempre, no narasan ka la, antoy gawa mo, eh? Di mangan. Ayos, oh, walay chop suey da, walay kiniler da, walay agayat da. Walay matakew. Magano, magano? Wa, guwapo awa, wala met so KTV bar. At ang pinakauli sa lahat, siyempre ang ating swimming pool.